bakonda bataya abantu na itibo nebwate need ase ngencho karo tuwa tuchi form etwa ekorigereri guna kie ward yengana abagambi itibo tubwate population ya 38000 tore number 4 asobonene bwe chi ward Nyamira lakini registered voters tubwate 13 bono gwasi nyuna ki kwa makwa egwesha y'abantu aba 13 kere ward ne kiko bado resources kiai so igobone ento nange ko bateyi aso bwenge around yeye e form yeye buno konyegwa igoko yegu na kinta getaba bono bakurika details to ira form nya to gwaka kura itibo ekaro kinago kani erinda bantu chi form echio no nyeira kipati una chigoja chitarabe kwe system aba muranta etaba bakorete chiskuru ngorikanda aba mura 10 bachi cheki korugoromba kanze yamakobe kwe computer igotonya ko iraya kwa mwanya gokonyeka gochigo tambokete mekenene gochiete keranyo gochiete bumwagamo toira anires buya sokyo tena gakinje konyoro mugambi na ikire koira njira kinda akoraki njira kiora konyeke lakini to uro montero gwake kura itibe form ero ngero kitwakani asenge njo tu resources no egava na mwe guna kwana na ki oko gwe form onye kore fota ya Nyamira na beka very clear onye kore fota ya Nyamira ward na nje ya itibo ngonyoro no nkia bonyaru na obate tu abande bagaseriwa generally chipaseri chirega echire chipaseri 900 n'abantu abaramba igeti 900 abantu barana abake so igo bono moko egwa chipaseri echio nko baisana chire erinde n'abande nabaro batomete chi request chiskuru jatomete chi request bali bata abana mbali bali osangi chifi chikete sana yani mbabwati njera goseyo baya anyare gotoma abayiboli baba ko rukiskuru bache na barabunje ntare kiskuru ekyo ko make sure na promote na inje kiskuru chiane unabono nyamwanchani ntoira kibesa kinyinge sikomono echiase itoga tokoreki tochitige ige kina kitotaete gokora ngo etande kiskuru ndigeria abana bali babwate fee ere nyinge erinde na barabumba na barabwe priority kiskuru kirase wodi ya kasi erera isie mubangira ini buyama which form jeno to basaine ri muri furi ogende chika biyama no omoshimiwa sama ngana kwa kwanda maya abana njira ngorango ni wanda tena biyama no ase amangana kwa rura maya na ende sakide amachikali alenge makamaka twaruziri bono kuti form ejimba ngo kiragende na intuguna abagambi otorega iga to basaine ri form ejiga niba ko chigotoriki office ochigotoriki stoko toka na otorega toko sainerie Jumatatu kora iranie enyora kanena no bwata na liba kali ojokora gasiende konye karoba tu abaire form yo bakorusia bagenda chi office bachigo basaineria go sensa kinde bacha chinga cheito kya office itere mobile tu abakorere gas lakini lero tu amwetera bagambi twezi na torega iga otoko basaineri bakogenda bagendeka asoko bakenda nabo banyojinga kisaine cyo kore mirimo yabo igo Jumatatu kubakoirania kifomu eji gatu abara kaereni emirimo ajo akore gotorikia